Agkas na kami na. Pag. Sublim pa lang mo muna. Pag. Sige. Pag. Gasta. Gasyay. Sige. 1, 2. Big. Gasyay. Isublim yung pangalan niya. Big. Gasta. Sige, sabay. Madimanin. Sige. Hamoy diretso. Pag. Big. Pag. Sige, game. Itatay. Pag. Big. Sige. Pag. Puntaan na siya. Sige, sabay. Pag. Pas mo. Pag. Nasapa ka una eh. Sige. Pag. Sabay. Pag. Wow. 1, 2. 1, 2. Pas. No 1, 2. Papak. Una na eh. Tapos yan. 1, 2. Stop. Sige. 1, 2. Tapos natin 1, 2. Sige. Atras. 1, 2. Atras. Sige, atras. Sugod nga 1, 2. Sige, sugod. Hamu ang adaras na timing mo lang ang kadarong. Timing mo lang. Pag. Sige. Atras. Hook lang. Yan. Hook, uppercut. Banger. Uppercut. Di ba nakasakad? Pag. Ganito yung imam niya. Bug. Sige. Hindi abang eh. Hanggang kasjay. Ganito niya kita ba? Hanggang kasjay. Naladaw ko ulit na gapo palanta. Dito ikasya mo imam. Imam. Ikasya mo. Sige. Hanggang kasjay. Sige. Stop. Sige. Sige. 1, 2. Berkat. Sige. 1, 2. Berkat. 1, 2, 3. Berkat. Sige. 1, 2. 1, 2. Tuy. Kompletong jinnem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, sige, kumpleto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Puntama. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, sige. Sige. 1, 2, 3, 4. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Punta ka, 5, 6. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sabay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, sige. Last. 1, 2, 3, 4, 5. Puro hopkan. Makain na kayo nito. 1, 2, 3, 4, 5, 6.